Mais déjà le navire, aux lueurs de l'aurore, du sein brillant des mers voit une terre éclore. Terre dans l'océan, avec un triste orgueil, semble encore murmurer le nom sur chaque écueil, et dont le souvenir, planant sur ses rivages, se répand sur les flots comme un parfum des âges. C'est la Grèce. Ce nom, cet auguste aspect, l'esprit anéanti de pitié, de respect, contemplant du destin le déclin et la cime, la gloire au néant à mesurer l'abîme. Par les pas des tyrans, ses bords sont profanés, ses temples sont détruits, ses peuples enchaînés. Sur l'autel du Christ, brisé par la conquête, l'Ottoman fait baiser le turban du prophète. Mais, à travers ce deuil, le regard enchanté reconnaît en pleurant son antique beauté. Et la nature au moins, par le temps rajeuni, il triomphe de l'homme et de la tyrannie. C'est toujours le pays du soleil et des dieux. Ces mondes dressent encore leur sommet dans les cieux, et, voyant les contours de leur cime azurée, semblent encore nager dans une onde éthérée. Ces coteaux, abaissant leur cintre incliné, par l'arbre de Minerve à demi couronné, expirent par degrés sur la plage sonore, où Syrinx sur les flots semble gémir encore. Et, présentant aux yeux leurs penchants escarpés, du soleil tour à tour selon l'heure frappée, au mouvement du jour qui chasse l'ombre obscure, paraissent ondoyer en vagues de verdure. Là, l'histoire et la fable ont semé leur grand nom, sur des débris sacrés, sur les mers, sur les monts. Ce sommet, c'est le Pinde, et ce fleuve est Alphée. Chaque pierre a son nom, chaque écueil son trophée, chaque flot a sa voix, chaque site a son dieu. Une ombre du passé plane sur chaque lieu. Ces marais sont le Styx, ce gouffre est la chimère, et, touchés par les pieds de la muse d'Homère, ces bords où sont écrits 20 siècles éclatants, retentissant encore des pas lointains du temps, un poème scellé par la gloire et les âges, semble, à chaque pas, dérouler d'autres pages. Le regard que l'esprit ne peut plus rappeler, avec ses souvenirs cherche à les repeupler, et, frappé tour à tour de son deuil, de ses charmes, brille de leur éclat ou pleure de leurs larmes. Tel, si, pendant le cours d'un songe dans l'erreur, lui rappelle des traits consacrés dans son cœur, un fils, le sein gonflé d'une tendresse amère, dans un brillant lointain voit l'ombre de sa mère. Dévorant du regard ce fantôme chéri, il contemple, en pleurant, ce sein qui l'a nourri, ses bras qui l'ont porté, ses yeux dont la lumière fut le premier flambeau qui guida sa paupière, ses lèvres dont l'accent, si doux à répéter, dicta les premiers sons qu'il tenta d'imiter, ce front qu'à ses baisers dérobe un voile sombre, et, lui tendant les bras, il n'embrasse qu'une ombre.